Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onora ken asón? Onora fottí zon bála asó buli acá gorir. Aijja kessú hotá loiyóre házir óiyi, tóile sai cúru gorí. Nombor 22 mazé come quickly. Come quickly mani toratori aiyó. Tóile yián Bormíc mazé miyan miyalla. Nombor 23 mazé I am busy now. Añí ehón duwa dim mazé. Tóile yián Bormíc mazé အခု အလုပ်ရှုပ်နေတယ်. Nombor 24 mazé see you later. See you later mani fore dehá óiyo. Tóile yián Bormíc mazé နောက်မှတွေ့မယ်. Nombor 25 mazé I don't know. I don't know mani añí nozani. Tóile yián Bormíc mazé မသိဘူးလေ. Nombor 26 mazé I am sorry. I am sorry mani añí maf sai. Tóile yián Bormíc mazé တောင်းပန်ပါတယ်. Nombor 27 mazé how are you? Tuñí ken asó? Tóile yián Bormíc mazé နေကောင်းလား. Nombor 28 mazé what did you eat? What did you eat mani tuñí ki hái felaiyó? Tóile yián Bormíc mazé ဘာစားခဲ့လဲ. Nombor 29 mazé I don't have time. Añáttu thaim nái. Tóile yián Bormíc mazé အချိန်မရှိဘူး. Nombor 30 mazé are you okay? Tuñí one? Tóile yián Bormíc mazé အဆင်ပြေလား. Nombor 31 mazé I lost my key. Añár sabi uwá háñdai felaiyí. Tóile yián Bormíc mazé သော့ပျောက်သွားတယ်. Nombor 32 mazé please give me a cup of coffee. Meherbani gorí añáre ek kap kofi do. Tóile yián Bormíc mazé ကော်ဖီတစ်ခွက်ပေးပါ. Nombor 33 mazé I don't like spicy food. Añí mosolla ola hánáre dei nofari. Tóile yián Bormíc mazé အစစ်စားရတာ မကြိုက်ဘူး. Nombor 34 mazé I have something to say. Añáttu kessú ziníc hoibár asé. Tóile yián Bormíc mazé ပြောစရာရှိတယ်. Nombor 35 mazé have you ever done this before? Tuñí yián yar age honóttot goijjíla né? Tóile yián Bormíc mazé အရင်ကဒါကိုလုပ်ဖူးလား. Nombor 36 mazé please take a seat here. Meherbani gorí sit yián mazé boiyó. Tóile yián Bormíc mazé ဒီမှာထိုင်ပါ. Nombor 37 mazé are you afraid of dogs? Tuñí kuur ókkolóre dhoro né? Tóile yián Bormíc mazé ခွေးကြောက်လား. Tuñí kuur ókkolóre dhoro né? Toi aijja sobok eddúr, acá gorír onora aijja sobokka buzí faijjó. Aijja sobokka zodi onoráttu fosón laile like goríba, share goríba. Ar onora zodi añár channel aijjó subscribe no goró de óile onora subscribe goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.